hin ralhrang cu nan theih bantukin Sikkawngsi timi kha tuah sikko machine aa ti hoi i cucu nih cun atu ah mipi uknak ka tuah lai tiin amah duh ning in atu ah election tuah aa tim. Cu election cu mipi cozah ka si ko, ralkap uknak si lo. Cucaah hihi vawleicung pi nih na kan pompi u, rak kan pompi u tiin Kawlram politic ah ralkap nainga zengah zungzal a hmun khawhnak ding ah tiin atu ah aa tim liomi cu si. Hi aa timnak hi amah in Shelungan Sing ti ana a tingkan a soi ciami chung khan a dongnak kan ti lai cu a vung i timi cu atu election hi a si. Cucaah cun election a tuah khawhnak caah an ram ah an tuah khawhnak caah kanmah hi kan um lo a hau. Kan um lo a hau. Election ṭha tein a tuah khawhnak caah a ram le a khua kha a dai a hau. I kahnak le buainak kha a um lo a hau. Cucaah cun atu ah hihi a vun i tim i cucu Ming Aung Hlaing nih a au cang kha. Hi ti khawhnak caah khuapi ka sungmi pawl, sakhan ka sungmi pawl ka lak ṭhan dih lai. Tukum chungah a ti le atu ah election ka tuah lai thla thum chung a ti i atu hi thla hnih lawng khi a bau. Cu thla thum chungah hi tin hin a phunphun in thazang a vun i ser i a kan namh ṭhannak cu si. Le pathama hlai kan ti lai cu voi khatnak kha kan nih Chinram cu tukum May thla ni 18 kan ti lai cu thlalai in khan rakai kha aa tim cangmi si. An thazang kha Kale in Taingen Tidim Falam ti in khan a rak kaimi kha si. Kha lio kha mi a zuruk zasarih he khin an rak kai i thlakhat hlei chung Taingen hrawng Mualpi Kale le Taingen kar ah khan kahdohnak kha fak taktak in a chuak. A chuak i annih kha kannih nih kan khamh kho. Nunnak a pekmi zong kan um ve. Annih lei nunnak a pekmi an a thimi an tam taktak. An hriamnan nam zong zeimawzat khi kan lak kho. Cuticun kannih a voi khatnak kha cu kan kham kho. Atu hi a voi hnihnak, a voi khatnak ka timi kha kannih Chinram hi kha bantuk yuekaupuai tuah khawhnak ding caah tiin Kawlram chungah ka chim ahcun kan ram ah hin a rak kai hmasa bik election he tuah khawhnak caah ṭaipuai ti i ralhrang nih a tuah hmasami hi kannih Chinram hi a si in ka ruah. Cucu a zei ruangah kan ti ahcun kannih Chin chungah dothlennak ah hin phunphun i bu hi an tam tuk i an i rem kho lo caah an tha hi a der bik lai ti khi a kan ruatmi a si kho kan ti. A pahnihnak ah atu ah Kawlram rawn lei ral a hrang biknak hi Sagaing Taing le Makui Taing a bik in Sagaing Taing kan ti lai. Kale Kangkaw hrawng hi ka hin ral hi hrang biknak si i hi ka hi ral hi i dohnak hi a chuak tikah hi rawn Kale Kabaw ah hin a chuak tikah hin taktak ti ko lo ahcun khika khin kan rian ṭuan ti hoi. Thazang a cak tein a dirh bikmi cu KKG hi a si. A dang hi bu fate tampi an um ve. PDF Kawl lei in zeizong khi tampi an um ve ko. Hi hika hin kanni tlangcung lei mi nih CNA le CDF pawl hi kan ṭum lawng i kan va kahpi lawng ah khin teinak hi kan hmuh tawn. Ti ahcun ka palh lai lo. Tam u cu sakhan zong zeimawzat kha kan lak. Cu tik si tikah atu ah Kale Kabaw hi a ṭhing khawh ṭhannak ding ahcun tlangcung lei in kanmah pawl hi ṭum khawh lungnak ding ah hi tihin thazang hi tampi a rak kaimi zong khi a si kho ti zong khi ruat khawh khi a si hoi. Cuticun atu ah nihin cu atu ah hi a voi hnihnak kan ti lai cu thlakhat hlei chung kan i do atu a voi hnihnak hi an ra i atu cu lam kip in an ra. Hlanlio bantuk in Kale Taingin lawng kha si loin a lam kip in atu hi a vung tuah. Cucu khi a bik in Tidim khi helicopter he helicopter he nili chung a vung thlak le thazang kha zeimawzat atu khi a thlak ngai. A ummi he a thlak tharmi he Tidim khua chung khi a cunglei in tiin an dihlak atu a ummi khi 500 hrawng khi kan khan hman. Cucu lancawng thli lei in a rami kan ti lai. Cun atu ka chim bantuk in Kale Kabaw in atu ah Hmatti Kungtui Lancawng timi India ramri lam Kale le Tamu hrawnghrang hi control kho khi aa timi cu ahcun an thazang hi 500 hrawng in khin kan ruat. Cu hnu ah atu ah Kale Tawngpaing lei vitum in Hmandaw lei in sin atu ah Weibula lei hi zong a si kho kan ti hika hin an thazang hi 200 hrawng in kan ruat. Cu hnu in atu ah Kale le Tainge ti ti mualpi ah khin i kanak khi a chuak i khika khin 200 hrawng an si. Sinain hi pawl hi Tidim in thli lei in a rak thlah ciami pawl nih he i ton ding ah tin Kale lei nih an ra Tidim lei pawl nih an va don hna. Cutin cu 200 kha an ra ve. Atu ah cu mualpi le cu kale in khin a ra donmi pawl ti kara khan i kahnak khi a chuak. Atu hi a chuak cang. Kale Tamu lei khi cu a chuak cang kan ti lai. Cu hnu ah hi kan nemi khan a ummi ah annih Cika lei cu Hakha le Tidim ah hin an um. Cu hnu ah annih nih an i kopmi Tonzang hrawnghrang, Cikha hrawnghrang khi ZRO, ZRA khi aa kom. Cucu atu ah kan ram ah dirhmun hi a dihlak hi kan fon ahcun 2000 hrawng khi an si lai tiin khin kan ruat. Cu thlanglei Laitlang tu khu cu pauh hrawng cu an phannak khi a sau i atu ah Kanpalet ti bantuk, Mindat ti bantuk, Matupi ti bantuk ah khan bom kha vanlawng in khan a thlak lengmang ve mi si i atu cu Thiling lei hrawng kha i kahnak Zoram lei khi si i khika khin a pauh ahcun Mindat Kanpalet lei hi a rak kai kho. Sinain cuka ahcun PDF le atu ah AA pawl khi an um. Cucaah hitin kan chim ahcun kan ram a ki te ah nesahmi pawl ah hin atu ah ralhrang cu cuticun i kah le i dohnak hi chuak hram aa thawk cang. Cucu kan ram i ral lei in kan dirhmun a si. Toi ten kan chim ahcun hi pawl khamh khawhnak caah tiin kanmah zong ṭha tein khan CNA, CDF tiin lungrual tein thazang hi ṭha tein ping sim hu cu kan i tuah ping sim hu kan i tuah thluahmah. Cu hnu ah hi ka lei in atu ahcun CCA ti lawng kha si lo, CNA ti lawng kha si ti lo, CBA ti zong kha i ti ding si lo. Kan ram ah a rak phan cang tikah Tidim i Taingen lei a va dawmmi pawl thazang 200 zong kha atu ah an ram chung a si ve tikah PDF zo le zong nih hika khin dawt kho lo ding in tin a vun khamh ve. Hika lei Kale lei rak kaimi zong nih tu CDF Sizing zong nih khan a vun kham ve. Atu hrawng ah ruat ding cu kan dihlak in kan ruat ding cu kan ram i him khawhnak kan duhmi tlim khawhnak caah kan uṭi chiah pakhatnak cu ralhrang kah hi do hi si ko. Mah le mah timi hi cu kan chim tawn bantuk in adika timi khi a si lo, a bik si lo. Adika nih tamanya timi khi ka ti tawnmi si. Cucaah atu caan lio ah cun zeitindah ralhrang hi hmunkhat tein kan doh khawh lai kan ti lio caan a si le mah le mah buaibainak zei vialte kha chiah dih ralhrang hi doh hau kan timi cu a si i taktak ti ah cu mirang pa pakhat nih interview ah an tongtat piakmi cu a kan tongtat piakmi cu ralhrang nih hi a ṭih bikmi cu Chin pawl hriamtlai pawl hi an i lungrual sual lai timi hi a ṭih bikmi si ko a kan ti ve mi cu si. Cu tainta kan pupi pakhat nih cun zeitin a kan ti hoi. Chin pawl hi cu ti sawsawh ding Chin tin kan cang an dihlak i kan a kan seh a kan ṭhuat kha bantuk um lo ahcun an um har le anmah le anmah zong an i ṭhuat hoi a kan ti tawnmi cu kan si. Atu ah ralhrang hi cutin thazaang hi nganpi tuah hi hram a thawk. A bikin hika hi zeitluk dah a biapi kan ti ahcun election hi a pain tik pain hnih tin khan part one part two kan ti lai cu tuah khi aa timi a pain ti dah hin Hakha le Tidim hi ka tuah lai ti. A pain hnih ah hin khoika hmanh a rak i tel ti lo. Khakha. A dihlak i a pain ti hi a pain hnih ah a hmasa cu tuah dih khi aa timmi si le atu hi cu a pain ti dah cun zong siseh a pain hnih zong siseh a pain ti hi December pain hnih January hrawng a ti nain a pain ti siseh a pain hnih siseh Hakha le Tidim hi lawng hi a rak i tel. Cucu a si. Asinain ralhrang dirhmun cu ral hi kan tei lo in a tuah khawh ahcun a tuah ṭhan dih khawh ko. Nan theih bantukin election zong kha zoh u law ahodah Chin Pyine myone pakua kan ti lai. Kale Kabawi lei vialte Hluttaw kawsale lawng ti candidate kha an min kha a chuak dih cang kha. Aa timmi cu a dihlak kha aa tim. Asinain atu ah Hakha le Tidim a si ahcun ral zong hi Hakha le Tidim hi fak tein tio in khan a kan namh lai. Cu namh a kan tim cang. Hika hrawng i cutin a timi vialte hi thong hnih hrawng in cawlcang cu a kan tim hnawh. Asinain a tanglei ral hi kan ti tawn bantukin annih cu Pyusawṭhi ti bantuk, Pyitusit ti bantuk tlawmpal i kah tikah a tli hnga ding pawl khi deuh khi tuah cung cu an ngei lo i kan mipi hna thinphang tuk ding si lo. Kan theihnak ah minung zali an um men tinak ah ralṭha tein a doh khomi hi zakhat hrawng hei ti bantuk khi an si. I ralring ngai ding cu kan nih cu vancung le an drone pawl hi pawl hi a vung ṭha ngai an drone hi kan nih nih kan hman khawh lio kan hman khawh lo ṭha tein timtuah timtuah i cucu an nih cu chaw le va le vei khi a ngeimi si tikah hi hi kan i ralring ngai deuhmi cu a si te hnga. Asinain ing a kha thazaang kha hmunkhat ah kha a tam tampi in an ra ahcun khakha kan nih kha thazaang kha kan tlawm tuk ahcun khakha a har ngai. An meithal kha a tam ahcun a har ve thiamthiam lai. Cucaah cun atu i ral kan doh cang laimi.